Bienvenidos a mi canal. Este animal print que haremos hoy será un diseño súper fácil de hacer. Solo necesitarás un esmalte transparente, 5 tonos distintos, un matificador, pincel fino y dotting tool. Empieza aplicando tu base transparente. Pinta cada uña de un color. Después, aplica el matificante. Para la uña naranja usaremos el dotting tool. Ahora haz en la uña blanca con el pincel fino y el color negro estas líneas. Y listo, con esto ya tienes tu diseño. Si te ha gustado el vídeo, dale a me gusta y compártelo en tus redes sociales. Hasta la próxima manicura.